Haukiba numit karani gi mamangdagi litanda tholiba irang asina maram oirga mayum makai tumna mai thadokibadagi relief camp ta sangjapam lawriba tangkol singdama ngasi sajiwa relief camp ta leiriba EKOU KHUL gi lanjenariba singna angamba mateng pangkhre nomada tangai fadana changdaba yadraba asa thakki polam sing mateng pangba lakiba sajiwa relief camp ta leiba mioi amana phongdorkibada yum kai mai thadokibadagi awaba asi aikoi isada hakthengna thokrabanina madugi awa saithing maik sengna khangli litanda thokiba irang adu da tangkol isilinau singi yum mai thadok awaba tare khangwadagi angamba khara puraktuna tom sing singsang organization gi kuthangda polam sing asi khusinabani haina phongdoki Daki irang asida awaba tarba harutare agi naga isnau sida akoi sajiwari kemda kogi parja sing leijabani aduna angamba kharadang awaba taba matamjida koida awaba taba matamda kanagumba mana lakpiraga ising la sabtasu mateng papirapda akoida aduki matik haraujaba nungaiba phungtokhiba adumaina awaba matare tangku naga isnau singna Apet tajabada akoina angamba kitang mateng oina puraga laksaraga mafum asida akoina angamba khara sinjarakni